Assalamualaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Bosku dari desa Kabar Kabupaten Muara Jambi, Kecamatan Senggelam, Jambi. Oke, seperti biasa channel ini persembahkan atau menjadikan makeup buci, tapi karena di bulan puasa ya saya full benar-benar berpuasa, tidak makeup buci. Tapi ini di dekat rumah saya ada burung. Karena saya sudah letakkan pisang ini dekat nih, ya tuh. Kutilang kemarin yang ada video sebelumnya tuh di dekat kamar di tangkai jambu biji ya. Nah, anaknya udah besar sekarang nih, udah lebih besar, udah trotol ya untuk kebun dewasa. Yang kemarin kan belum trotol. Nah, istri beberapa hari saya tancapkan di sini pisang lemak manis nih. Tuh, dia senang banget makan pisang. Di sini pertama-tama ada pohonnya nih. Kok ada kutilang? Aku mandiin burung di sini. Ini tempat pemandian burung saya. Kok ada burung jinak? Oh, ada pisang di sini. Lemak manis matang ditebang sampai adik ipar aku. Ambil dia matang, aku tancap, dia tancap di sini. Di sini juga ada korlap kemarin makan. Jadi mudah-mudahan kita ambil gambarnya ya, daripada mikat. Aku tidak mau mikat burung, takut bulunya rontok, tidak bisa terbang. Aduh, biasa banget. Oke, kita persiapkan belah. Sebelum video dilanjut, jangan lupa di subscribe ya, atau di komentar biar channel saya berkembang ya. Maaf ya, saya jarang banget upload video hari ini, kan ini masih banjir mas. Ini udah surut nih ya, kemarin udah sampai sini nih. Sampai sini, alhamdulillah nggak sampai masuk dalam rumah ya. Ini tripod saya. Jadi ini samping ini tempat apa tuh, garasi, tempat motor ya. Salah dapur. Oke. Jadi tiap pernah mendoakan bosan-bosan berdoa kepada Bosku santai dan keadaan walafiat, dilancarkan rezekinya ya. Bagi berpuasa, saya selamat beribadah berpuasa, semoga dapat pahala yang berlipat oleh Allah Subhanahu wa taala, memberi kasih sesuai dengan rohaninya, dan dimudahkan segala sesuatunya, kemudian diberi umur yang berkah tadi dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, kita pasang kameranya di sini, kita beri dahulu. Jadi ceritanya pohon naga ini pernah berbuah banyak ya di belakang sana, di belakang rumah, dekat pinggir empang, karena tumbang. Udah kering tuh, udah kering saya tanam lagi di sini. Alhamdulillah tumbuh lagi, alhamdulillah banget nih. Nah, kalian di sini baru mau tumbuh nih, di aku tanamnya nih pohon naga nih. Karena ini udah banyak cabangnya sebelah sini nih, sih. Nah, ini udah banyak cabangnya, alhamdulillah. Saya senang banget makan buah naga ya, senang banget. Jadi kita fokus ke sini. Mudah-mudahan pilihannya aman. Jadi hari ini saya mau beres-beres kamar karena libur panjangnya tanggal 7 bulan 4 baru masuk. Panjang banget liburannya. Mudah-mudahan terekam dengan baik. Tidak ada gangguan. In Sya Allah Aamiin. Oke.
Jadi ini anak burung kutilangnya, dia tuh diam karena ada kucing tadi di bawah. Jinak banget. Dia tuh udah mandiri banget ya. Enggak terlalu manja lagi sama mamanya, sama orang tuanya. Jarang-jarang berkumpul, bisa-bisa nanti berkumpul lagi.
Ini hari kedua pagi kita mengambil gambar burung kutilangnya. Nah, sekarang saya kasih 2 tempat makan sini. Ini kemarin cuma di sini. Ini pagi-pagi sudah ada kupu-kupu warna coklat yang mau menikmati. Alhamdulillah ya, belum ada predator tikus atau apa yang makan di situ. Kalau di jambu itu habis semalaman. Mungkin karena predator tikus belum tahu. Kalau di situ ada pisang saya letakkan. Oke, semoga hari ini atau pagi ini kita bisa mengambil gambarnya.
Oke, ini hari Kamis. Jadi saya hanya mengambil gambar pada hari Senin, Selasa, Rabu, 3 hari ya. Ambil sedikit-sedikit. Kalau matahari cerah, burungnya saya keluarin. Burungnya. HP-nya saya masih dalam rumah. Karena takut HP-nya rusak kena matahari ya. Kalau di sini kan pasnya kena sinar matahari dari sana ke sini. Jadi HP-nya di sini. Pas banget. Nah, alhamdulillah ya. Anak burung kutilangnya masih utuh, masih 3 ekor. Nah, saya benar-benar was-was ya, karena ketemu burung kutilang habis ke gilas mobil di tengah jalan dekat rumah sini di tetangga. Makanya aku bela-belain kasih pisang sini biar dia lebih kita ngambil gambar, karena dia bermalam di sini. Kalau bukan di sini di pohon jambu. Dan alhamdulillah mau dia turun. Pertama saya agak takut dia, lama-lama terbiasa. Bahkan aku jarak 2 meter dari sini tidak mau terbang. Aku di sini duduk, dia bermain di situ, nggak terbang. Udah jinak dia sudah paham. Nah, kalau saya bukan ancaman bagi ke 5 burung itu ya, 3 ekor anaknya, saya pasang induknya. Alhamdulillah masih utuh banget. Jadi hanya itu saja yang saya bisa ambil gambarnya, nanti terlalu banyak durasinya. Semoga terhibur, karena bulan puasanya memang saya tidak mengikat ya. Fokus ke ibadah. Kalau ada yang bisa video-video diambil kayak begini, saya pasti ambil, merekam, berupload ke YouTube. Semoga terhibur. Saya ucapkan terima kasih banyak sama menjalankan ibadah puasa. Sebentar lagi Lebaran. Jadi saya awal-awal saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri nantinya. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga amal ibadah kita di bulan puasa ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. In Sya Allah Aamiin, amin ya Rabbal A'alamiin. Salam satu habis, salam lestari. Jambi mendung cerah. Gelap banget. Dadah.